Nelitum pini labangso procession donangkok abangke lahenlo. Dolamara arlok abangke kachingthurthe binong lang. Tovar nangtum theklong, tovar abang vakthang. School ave, college ave, bank ave, lapen mesen mesen laso Dolamara arlok godown ave, industry ave, hospital ta ave, hospital do seta jenten chot, jenten chot facility ave, ambulance ave, lason alongsi kosonlo town kebapo ke. A tax ke nangrungbomlo, a tax abangke arnivang si nangbatbomlo. A tax nangbatbom aphi sitame a town abangke pubom nang development mokha abang ave, thangta ave. Pini tovar langtha, Dolamara town along nangtum lang paklangtha, rat aphan, Karbi Anglong rat aphan ta paklangtha je ko-an atovar me ma heno ma. Lapen nangtum ako media through pen paklangtha, Dolamara arlok ko-an high school dolo. High school do pen bang ko keita government school dolo, high school dolo. Ave, theklongle, paklangtha pini nangtum. Ako pini ako nangtum paklangtha, dak college hum ko-an dolo. Paklangtha, higher secondary hum ko-an dolo, paklangtha ave. Lalo bo. Anke ilitum theklonglo. Dak Dolamara arlok konatsi town kebonai hem kethe kekim athai do. Adim langtha, industry langtha. Industry kim thai nane longle doji ma. Rong asor atum non tax si pinangpo. Hem a tax si pinangpo. Angton si khayona tax angton si pinangpo. Tangte laso khayona kipi unji ajakong do ma alangtum. Arnisi nanglitum damra rong la town ko-an mai parlo dak langdamnon. Karbi Anglong rat choli la pirthe rang ba paklangtha je ko-an chingthurlo ma. Dak nelitum along lapen non town vandet pen ko-an akam town committee pen klemlo ma, lapen ko-an a tax runglo ma, nangtum pangbar damtha. Pini development ke zero. Sita nangtum langdamnon tax kerung ke arnivang sa rung. Arnivang poisa en. Ningkan an dopo labangso town keparlo nangtum? Ningkan phli par-etlo laso town keparlo. Ningkan pho non, ningkan pho re keparlo. Ningkan pho, ningkan phli, ningkan pho par-etlo. Sita thangta ave pini arni ke. Lake Dolamara along isi leader atum abemar do. Ajat akam le asai le deng sita kachingvai sar abangke Duarbagori along abangke totally avelo. Lasi rong asar atum aphan le karju ta kali, lapen dak kethe keding atum aphan le karju ta kali, hala town create nang ahut sita. Town ke ake nang create detlo abang. Direct nang appoint lo, dak pen mane aphan chairman peklo, mane aphan ward commissioner peklo. Lale keba kali. Pini abangke chingvai sar jongsi klem sa halaso pensi nelitum abangke nangne puji. Sita penang an atum arjudun longlo je nangne pulo. Sita halaso ke lockdown ahutsi nangbonai 2020. Laso alongsi nangbonai. Lockdown nangcheng phitlo nelitum abangke thangta ningjedun thai avelo. A town abang pini an ke dak la nangleroklo. Town te dak ke election ta nangdo-et nangpo, pini election do atumsi elected atumsi pini ke town committee ke solai nangpo pulo sita ave. Tangte komantu arni pensi nanglitum agom kachelonglo mane town nada nangpi-etlo? Town nangpi-etlo pu abangke town a signboard nangtarlo, signboard nangtarlo, plus abangke dak bazar along, bazar committee amaiphu ke alanglilo. Sita bazar committee along ta la alangli ta agom longle ha town tax rungpo pu ma alang along ta register enamde. Register enamde halaso ansi agom longpinlo. Lake town pensi runglo. Akaprek atum rungrelo. Laso along ante penang kasiksak do ma, mane la kedo kelak atum tax kerung sitame aron re pen kerung ma? Kasiksak do ajoksi pini nelitum protest nanglo. Kasiksak doveklo town along pute. Town abang ke neli pudamde mepik town jongsi solai peme pute. Sita kasolai pemeji ajakong avelang. Pini langdamtha town lo, Dolamara town lo. Ingti bor aphan nangtum ke Bokakhat si namdam nangji. Hala Bokakhat town along kenamdam angti pusi dak ako Dolamara along ta ako tax pikangthu nanglang. Lapen tovar shooting ko-an tax do, tax pharo dolo. Lata tekang nanglang. Pulote kosonsi kachingthur unpo dak rat atum, labang lo. Tangte nanglitum ladak Duarbagori along ta ilitum adha ke LA nangthakdak, labangso aphuthak nangtum pulo. LA nangthakdak abang ke totally ilitum aphan nangkachenek pusi ne pulo. Itum aphan ladak Duarbagori arat aphan nangkachenek pusi puji. Alangtum halaso aphrang pen ke nangchingvai ponpe. Seta ha LA nangthakdak abi abang un-elo, un-elo pu abi abang ke rat atum aphan itum LA ke Howraghat lo. Are Howraghat lo pusita je local MAC do. Non ke education EM lo, in charge lo, alangli do. Lapen ilitum along Doctor Nirmal Momin do, MLA do. Are pi apotlo alangtum khangdun thekthe ma? Athe khangdun un laso abang konat pensi kopiji ma? Alangtum khangdun un je ko-an area do ma Howraghat, nangtum mathatha. Area thepik. An area the along ma sako nangjokdun thu. Ha, kehelo so kali Samelangso. Samelangso pen dak Kaipholangso an Dolamara, Kaipholangso an a kilometer hisap damtha. 240 plus do. Ana dak angbongsi alangtum town ke la kebalo ladak Dolamara aphan abangke, town abangke Dolamara, a town aphan abangke, LA abangke Howraghat pondet. Lake isi town nangdo pen lo. Ate labangso LA nangthak nanglitum nangli ning sameng samse. LA nangthak totally mang ning samse. Athema nelitum ke LA nangthak loge loge ke sub division office ke cheprek lo. Bokajan poke nelitum ke Howraghat dam nangpo. Lapen non amat ke isi alam dolang, circle office. Circle office konat pensi cherap linglo pulote. Ha? Labang ke nanglitum chinilo. Divisional office pensi cherap loklo. Tangte ilitum halaso office pen jongsi isi birth certificate bonailo, isi alam income certificate bonailo, isi alam caste certificate bonailo pulote ilitum ke ahokpet kedam nang ke ilitum ke circle office pensi sub division office dam nangji bodi. Pulote ilitum ke dak circle office dampo Silonijan. Tangte division office si dampo itum ha Howraghat. Ko-an akeduk, ko-an akesung abangke nanglitum chinilo. Tangte nanglitum pini kachesong along town committee inut nanglitum aphan chetongdun dolo ma? Lake totally si avelo. Kekat tong kekat laplo ne, amek tong jang klip lo ne, seta theklongle pini ke. Tangte nanglitum non kachesong dambom nanglitum office an paleji ason nanglitum ning matha ma non? Nelitum palepo, palepo seta office nangsi tala chibon chek. Toda ba ko do pusi pu, je laso chesong pu ajoine si dochot, anarni ke ingramsu mati. Town office ingramsu, town office proper mane town office masi ave. Town office chikim thekthelang latum. Je dak nelitum Dolamara problem. Dolamara town problem. Laso ajoine nelitum penang an chechak nanglo. Athe party along neli ta dodun. Puvoiphit sitame kisuman ilitum EM atum asabo chichi side ason dan chitheklong. Lahai pen ajoine ne koson ne la-an kechingvai sar ke neli pen ta thek un-e. Lasi laso kechingvai sar kave ajoine si ajat ason ta dun-etlo pusi nelitum pini an apor abang ke mathalo. Lasi pini nelitum town nangbi ningkan phli etlo, ningkan phli keparlo. Lasi laso ningkan phli along ta neli theklongle, gari hum namlok chot, lapen ketheklong abang ke lahelo, keduk kelak atum chosom cho-e ahormu kechojor, kechopangreng ahormu kechojor, lahai alongsi a-tax kerungdunsi neli theklong chot. Arnivang ta laso tax abang ke kove punon, parok jangphong punon, theso punon, chek punon, lahai kedam anta la alanglitum rungdunlap. Lasi laso abang ke neli ahin abang neli ning dokdunde. Lasi alangtum jongsi town pachingthurji pu kevan binong pu asonte la ningkan pho ke son bak hala government hoi pensi vansi ilitum aphan kepachingthur avarsai nangpiji ma pu. Lasi laso avarsai ketheklongle ajoine si pini Dolamara asor, Dolamara arat atum aning kipung abang lahelo, je nelitum laso akesung pen ajoine chepajok thekji mene pusi ilitum dak Dolamara public atum thursi penang an akorte atum ke, ingjir atum ke dak dolo. Lasi pini ilitum along thana do, lasi thana alongsi DC akopi lapen SP lapen ilitum EM atum akopi anta ilitum ladak pensi pajirponsi alanglitum aphan paleji aphan choningri ponlo. Lasi non neli nangli kipuji pu abang ke dak Dolamara town nangpikoklo sitame town kedoji abang aron abang ave. Pu lo mane ni, oh, la abang ke mo ilitum akorte than-etlo, lasi dak ilitum town kebiji aron kom chotlang. Mane kom chotlang mane avepin lang. Ladak le kangthirnei adim ke nanglitum dak along kulat theklongji along tin sitame chip vekroi pen abhere akethe ave. Lasi town pulo pute isi chief vekroi chot ke town cheman un-e ma pu. Ilitum town nanglitum non, nanglitum kadokave ta, ingjir atum ta do, korte atum ta do, bank kavedet ajoine. Lata nelitum penang an kechesong sitame nangchesongdun abang avedet. Laso nangkekuridun abang ave ajoine ilitum angjir atum. Non alom ke arloso sarpimar atum si ajat agut ta do. Ajat along sitame ala arlosomar atum loan kecho-en punon, ajat punon, bank kechedam. Nanglitum dak pen theklongji, Dadhora pen dak Dolamara an phokep inut, ako dak pen ha Borjuri an phokep. Sitame ilitum ake thekser atum jongsi do pute 9 kilometer ke phokep en longle. Aron ateng pen ke. Sita la town pu nangchipu halatum 9 kilometer pensi sika phokep an ke-en. Ilitum angjir atum aphan, ilitum apai atum aphan. Latum Diplu sopet an ke 200 an atangka chitunang, hala dak akam chunoi chunchenoi. Sita dak Dolamara lok ekdom bojar pen sitame 100 atangka ke alanglitum kedam kevangsi enpondet. Lahai ajoine kesung pini la, lahai a-town nangkebi a-tax kerung chot ta kali, lahai ta chelangle chikun ke ladak VDC a-member ta dolo, town a-chairman ta dolo, VDC a-chairman ta dolo. Sita lahai rat atum aphan kepajoi keji, rat atum aphan akesung dokokji pu a-problem abang ke ilitum a-EM pen chingvaisi nangklem nangji apotlo. Ningkan pho ke ison bak ke nangpachun tha pu abangsi nelitum ke, nelitum ning kepunglo. Lasi non nelitum laso akam abang ke chunche tik abang ke ot sinang pusi rong agaonbura atum pen, kadokave mekar methur atum pen, dak a-leader atum pen, kadokave chesong sinang pusi nelitum pini abang ke kechesong. Nelitum non amat town ke deng un-elang, lasi anom mo nangdo-etlo le pute ilitum hang tingai nangne ma pu, lahai ke bang tax kerung a-line mati. Lasi anom jongsi nangdo-etlo, ilitum dak industry do, thana do, lo okor thana an avelo, office, PWD office an avelo. Dak ke thang office ave, bank avelo, thang avelo, ilitum kadokave ta laso area abang ke non amat keduk det atum saide pusi deng un-elang pusi neli ahin pen. Kadokave rat atum ta nangpulo, laso neli ahin pen ta mathadunlo. Tangte nangli la, ilitum local EM aphan nangli kopilo message pi kangtung? Nelitum local EM si kevan. Nelitum non local EM si kevanlo, local EM mate education EM si laso a-town vanlo. Sitame laso a-town vandet pen pini arni ta town a-line kosonsi monit atum aphan kepachingthur nangji ma pu abang ke neli ketheklongle. Laso ajoine si nelitum non protest nangkok abang lahelo, je a-town kevan abang ke me-olo pusi nelitum ta dihusi ke mathadun nangkoklo. Lasi non abang ke laso a-town nangkele pen thu ke rat atum aphan si kechorunglo. Lasi nanglitum aphan mo neli nangthanlo, chek ta rong asor kelong nangji ipum thomkep phlikep apotsi non abang ke sika kep pen sika pho tangho rong asor achek kechojor atum kelong. Ladak la-an akesunglo. Monit dak karbar pu avepinlo, arlong thengpi thengso akdam sangti jor athai ave, kam klem athai avepinlo. Monit atum akesung non amat chechak athai, osomar school pacharliji aphan pini akesung saidelo. Chiduk an ke ladak ilitum Dolamara duk nailo pusi non nanglitum aphan neli media along aphan. Rong dak ke rong 26, lapen bagan abhag bhag do nelitum tokponpe, sita rong 26 ke la bagan ta isilo kadokave, la-an pen rong 26 do. Nelitum kachesong aputhak nangthan ik tha. Pini nelitum kachesong aputhak ke lahenlo. Athema nelitum Duar, Dolamara ahavar along ke nelitum lapusonsi akeduk akesung dokok ajoine si nelitum kachesong do nangkoklo. Pini pen nelitum phongni aphong an nelitum chesong ponlo. Labangso Dolamara ahavar along ke nelitum aphan ke town ke nangne pusi nelitum kadokave rong arat atum pen thurpek pen nelitum ning kithi lapen ning kipung pensi nelitum chesong ponlo. Athema nelitum akeduk akesung lake nelitum ke nanglitum kadokave ta nangtheklonglo, nelitum ke lohan kachojorver atumlo. Lasi nelitum lohan kachojor along setame tax ko-an an nelitum aphan nangke-en ador keso. Lapen chot ta leleng non ke lapusonsi longle khei jina setame ador nangpasopo. Lapen te hem along setame lapusonsi ningkan isi along lapusonsi asuri asuri nangke-enji pulo tangte nelitum keduk atum ke kopusonsi nelitum ketu thekpo. Lasi nelitum tu un-e lapen pi un-e apotsi nelitum ke labangso town nangkebikok nangpachingthurji masi pu non abangke nelitum aphan nangpasung rat atum aphan, rong asor atum aphan lapusonsi keduk kelak atum aphan nangkachenek pon apotsi nelitum ke labangso town ke nangne pusi nelitum kadokave rong arat atum thurpet pen nelitum chesong ponlo. Lasi labangso alanglitum labangso town nangchipri pre tik ke nelitum ke pusonsi chesong ta ington ponpelo, chesong ponbompo. Lasi nelitum ke nanglitum media atum setame nelitum aphan lapusonsi nelitum aphan kaningje apor nangkepi apot setame nanglitum aphan chorolo. Lasi nelitum ke un-an ke chesong ponpo labangso Dolamara a-town alanglitum lapusonsi chipri ponpe tik ke nelitum ke ington ponpelo. Lasi neli nanglitum sar atum aphan, MAC, MP atum aphan setame choningrilo, nanglitum la Dolamara arlo ke nelitum aphan town pen ke nangthan pen non, lasi town ke nelitum aphan nangnelo pusi sar atum kethe keding atum aphan setame choningri dunlo. Lasi nelitum nimarli hoi ahin pen lapu-ansi nelitum lamthe nangpachinidun chotlo, kardom.